la paix et la grâce de Jésus soient avec vous tous. Bénédiction, bon Dieu, pour nous. Combien vous qui passé une bonne journée? Combien vous qui êtes sortis, mon Dieu, était protégé au cours de la journée? Si vous devez recevoir bénédiction, mon Dieu, si vous devez jouir de protection, mon Dieu, ma petite, mon Dieu, non seulement par un privilège pour nous parler dans nos vies, mais également l'y conduit, l'y mener. Tellement dérangé nous-mêmes, sentir l'obligation pour demander 100 000 visiteurs. Tellement dérangé nous-mêmes, sentir l'obligation pour demander 100 000 visiteurs. Nous faut-il camper pour nous, s'il vous plaît. 100 000 visiteurs, faut-il camper pour nous, s'il vous plaît. Faut-il camper. Parce que vous rêvez, moi, t'as toujours voulu, nous, pour me saluer. L'église là, t'as toujours rêvé, nous, pour l'église à saluer. Faut-il camper, faut-il camper. Oui bien, oui bien. Très bien, très bien. Moi, l'église va pas de nous vouloir acheter de nous comme ça, pour nous montrer comment nous vivre. Ok, merci, merci. Nous mettons chita. Merci. Hier soir, moi, j'ai fait une promesse. Moi, j'ai dit, si il y a nos amis, visiteurs qui menaient 10 visiteurs avec lui, 10 visiteurs qui partent là hier soir. 10 nouveaux visiteurs, nous allons gagner un cadeau. Est-ce qu'il y a un monde qui vient avec 10 visiteurs là, soeur? Vous venez avec 10. 10 visiteurs qui partent là. C'est à soir où vous venez venir. Ok. 10 visiteurs, comment vous venez? Salon. Ville salon. 10 visiteurs, ville salon. Venez, le camper pour nous, s'il vous plaît. Ok. Secrétaire, regardez bien pour moi. Est-ce que par exemple vous avez là hier soir ou qui était là dans l'autre jour? Vous savez là, ok. Regardez, vous savez là. L'autre nous pas là. Vous savez là. Vous savez là. Ok. Combien de nouveaux monde qui viennent? Combien de nouveaux nous va venir? Non, montez là, avant hier soir. On s'est fait dans le visite, on s'est fait dans le vidéo. Oh, vidéo. Ok. 2, 4, 6, 8. Waouh, bel effort. Bel effort. Tout doit être pour lui, tout doit être pour lui. Vini, Vini. Pas dire combien il a. C'è un capo grande, un refresco jumbo, come lo vedi? Félicitations, toujours continuer, challenge va continuer. Demain si je veux un visiteur qui m'énerve, fais un visiteur avec lui, la complique. Oui, donc qui m'énerve, fais un visiteur, qui parle là déjà. Compliqué. Est-ce que vous qui t'a rêvé des filles à des messieurs? Même si nous n'avons pas de pour nous pas chercher. Frère avec sœur, amis visiteurs, amis invités, l'évangile est tellement bon. Jésus est tellement bon. Moi j'ai l'occasion de tenter parole de Dieu. Ou pas doué que mettre les autres à pour compte. Mais ou doué à éviter votre monde pour dire que vous parlez qu'à prêcher dans l'église adventiste là. Que vous bénédiction dans l'église adventiste là. Que vous grâce qu'à descendre dans l'église adventiste là. Ne pas bénéficier pour compte, moi, je dois accompagner. Par conséquent, nous-mêmes qui la souhaitons à Dieu faire grâce à jouir grâce là pour nous-mêmes seuls. Non seulement nous devons continuer à venir soir après soir, mais mener notre monde avec nous, nos famille, nos voisins, mener pour vivre dans l'évangile là. Et pour Dieu, pas manquer parmi nous en abondance. À souhait encore.
Saint-Esprit une autre fois. Peut-être ça va m'inviter au Messéter et nous allons prier le Seigneur. En ce moment, Seigneur, nous avons besoin de ta présence. S'il te plaît, pardonne nos fautes et nos péchés. Remplis-nous avec la puissance de ton esprit. Permets que le message que tu as pour nous ce soir puisse être un message de saison, un message de transformation, un message de guérison, un message de salut au nom de Jésus. Amen. Amen. Et ça, ta soeur, elle dit très comme ça. Allez, pas pécher encore. Comment le message a titré? Allez, pas pécher encore. On a fait ouais, mais tout le monde va faire pécher. Tout le monde qui va faire pécher, levez le bras. Ouais, il y a quelqu'un qui va lever. Si nous mettons ça, mais qui va lever, nous allons aller dans le ciel déjà. Nous allons aller chita à droite par Jésus. Nous allons observer Jésus. Le petit chien dans le ciel là, nous allons observer Jésus pour nous manger. Nous allons parler des anges. Et même si on parle de même, nous tout nous connaissons. Et même si on même tout nous connaît, nous allons faire péché. Nous allons un récit que nous jouons dans Jean chapitre 8. Dans Jean chapitre 8, la verset 1er, il dit, Jésus même allait sous le mont Olive. Il dit, dans le demain matin, bien au l'air, il tournait dans le temple. Tout le monde est approché de l'autre côté. Il chita, il prend mon créneau en pile bagaille. Jésus, lorsqu'il était sous terre, il était vraiment enseigné. Jésus te remet montrer mon en pile bagaille de ne pas comprendre. Je dis à nous pas Jésus physiquement. Nous parlons de Jésus campé devant nous là pour lui enseigner. Cependant, Jésus de ses paroles, lui, la Bible, Jésus de ses serviteurs, lui, pour prêcher parole, lui, pour présenter parole, lui, à nous-mêmes, qu'à vivre dans le temps ça. Et c'est exactement ça qu'on a fait à sware. Il continue dans le verset 3, il dit, directeur la loi, pharisien, mené, femme mari. Yo te barré comme dans l'adultère. Yo mettez le campé devant tout le monde. Messieurs vos dirigeants à l'époque, les directeurs de la loi et les pharisiens, yo fini avec nos dames. Yo mettez la norme à Jésus. Yo mettez le campé dans la foule là. Yo dit dans ça, nous joignons lui, mais dans ça, nous joignons lui l'affaire adultère. Qui ça veut dire dans cette affaire? Adultère. Qui ça? Adultère. Est-ce que nous n'avons pas connu qui ça? Qui adultère? Et on dit qui le fait. Ok, et on dit qui le fait. Donc, on dit qui ça adultère. Ouais. Merci dame ça qui chita là. C'est madame là. Nous mariés, nous avons 3 ans. Si ça t'est arrivé, ça va pas arriver vraiment. On va pas y bouger 3 quarts d'heure. Ça va pas arriver. Mais t'as vu, il y a un petit bout. Et puis, ça va qu'on fait avec madame Père, mal faire avec lui. Laisse ça, ma commercion. Et c'est même pas pour n'importe qui qui est mari, n'importe qui est madame, car coucher avec l'autre monde, on s'en commerce à tirer adultère. C'est aussi simple que ça.
Bien sûr. Maintenant, il y a une autre question pour vous. Est-ce que, par hasard, tu as un là qui fait activité déjà? Levez mes pour là. Ne pas lever. Ne pas lever. Et le plus souvent, nous, qui tape le lever, c'est sur ta page, c'est pas vrai. Mais pendant que nous disons ça, là, on fit contre Chinati. Marie, c'est Joseph, t'es couché avec John, t'es couché avec André, t'es couché avec Michael, Benjamin, t'es couché, Franck, t'es couché. Oui, on connaît ça. Et un garçon, pendant la parole, là, qui dit, monsieur, Féline, c'est madame. Même t'es couché avec Natacha, t'es couché avec Manouchka, t'es couché avec Vanessa, t'es couché avec Barbara, t'es couché avec. Et des jeunes quelques noms. Sophia, Alexandra, Marjorie. Et au monde là, nous pas besoin de connaître. Mais vous connaissez. Ça que là, c'est que bon Dieu le connaît et vous connaissez. Nous là, nous connaissons qui c'est ça. Et toi, nous qui connaissons bien. Nous qui pident qu'on a les bon Dieu. Nous qui pident qu'on a, c'est bon Dieu. Attends, il est chapitre 10. Après, mon Dieu, nous qui connaissons la pile tout, il est Satan. Car c'est de ça. Ou juste en troisième position. Ou connaissez tout, juste en troisième position. Satan connaît parce que même gens connaissent. Satan plus connaît que vous-même gens connaissez. Bon Dieu, pour les messages, ça, il n'est pas correct seulement pour le monde qui fait activité. Activité, c'est une autre péché. Mais il y a un pire de partout qui est là. Quand on kidnappe qui est là, qui sauve toutes les bases qui sont à votre ici. Oui, quand il y a un là. Capable de mener la disciple, il est tellement. Il est là, il est possible. Capable de mener la soit assassin. Qui est là. Peu importe. Péché. Ou connaît, ou la donne là. Message ça, soit libre. Message là, libre. Là, on est les filles avec Jésus. On dit Jésus, dans verset 4. Maître, nous qui vivons comme ça, non, mais la fait activité. C'est pas dit, mais si on va dire, on dit nous fils à faire activité. Mais on dit nous qui vivons, non, mais, on va poser une question là. Est-ce que nos filles, nous qui sommes déjà là, pendant la fête tel bagaille, nous vivons pareil. Pendant la fête tel bagaille, nous vivons pareil. Est-ce que ça arrive nous déjà? Est-ce que le conflit ça arrive là déjà? Est-ce que le garçon ça arrive là déjà? On doit faire action, on prend une action, et puis, bon, on dit pareil. Ok. Si c'est à madame, on va faire, ou bien avec Marie, ou l'on va pareil, c'est un inconvénient, ça continue à déranger, mais c'est pas grave. Mais qui ne va pas y aller? C'est là où on va faire là, ses voisins. Ça l'aide un peu. C'est là où on va faire là, ses professeurs.
frère, même quand tu as des petits messieurs à parler. Si messieurs ont pas quelqu'un la gage pour dire bagaille ça. Yo dit, vous frappez dans ça. Et là, je dis, petit monsieur, vous crasez dans ça. Qui est le côté encore? Vous piquez dans ça. Yo dit, on pile bagaille, cassez dans ça. Bon, dis non bagaille. Tenez bien. Là, dis non bagaille là qui est fort. Mais d'abord surtout, ouvrez les oreilles pour vous entendre. Et ça, on dit nous, pour un conseil ça. Pas jamais coucher avec un monde qui va marier. Pas jamais commettre ça coucher avec un monde qui va marier. Même si on a fait ça dans le champ caille. Pas de monde qui te ouais. Mais là, on ne peut pas quand même la traiter de petite grâce et non. Si monsieur qui là, vous pouvez faire ça, est-ce que non, tu le fais? Nous comprenons quand même la dire ça. Ça veut dire que vous-même qui pensez à mon secret, vous pensez faire avec garçon seulement, nous déaccorder, pourtant, nous allons passer dans la réaction, nous regardons là pour qu'il a payé. Regardez-moi ça, monsieur. Jean-Jacques Créer dans ce monde, mais c'est pour ça que Franck dit qu'il fait ça. Jean-Jacques t'a expliqué Franck, toute façon, partie intimidée. Ou les deux bon petit signe là, ou bon petit marqué bon de tel bord. Bon, les gars, il explique tout chose, il va passer, mais vous pensez, c'est vous-même avec mon enseignement qu'on connaît pourtant, ou à Vili. C'est fille qui parle de l'esprit seulement, qui tombe l'homme qui va mal l'objet. Tenez bien ça, petit monde. Oui, de pourquoi on fait ça, on lève dans la rue, ou dans la rue, on peut poser. Parce que même hier, il y a un tour à l'enseignement comme ça, c'est ça le monde, c'est pas vrai. Causer à parler, il parle de base. Causer à parler de base. Ou parfois, on peut faire vidéo, ou pas même quoi. Pour y montrer leur groupe comment on va faire. S'il vous plaît, mesdames, ouvrez son oreille. Pour dire pour nous là, c'est pour aider nous conseiller erreurs de qu'on commettre, pour ne pas continuer à commettre. Yo dit yo jeune fille, mais dans le sac. Yo jeune lui-même qui a fait activité. Regardez pour moi qui ça dit dans verset 5. Monsieur yo dit, Moïse va y l'ordre dans la loi pour nous tuer, les constats à coup de roche. Mais vous-même qui ça vous dit dans ça? Moïse va y l'ordre dans la loi, les gens jouent au monde comme ça, les gens jouent deux dans la terre, vous pouvez tirer tous les deux avec coup de roche. Combien vous avez de Jésus là? Combien vous avez de Bali? Parce que la loi dit c'est 2 millions de là. Mais on met au seul par Jésus. Nous développons dans Jésus dans le piège. Nous développons dans Jésus dans le combat. Regardez pour nous, verset 6. Yo t'a dit ça parce que yo développe prendre la perle pour yo te accuser. Yo venu venir attendre Jésus a dit ah nous je demoiselle faire ça. Côté roche, commencez par le roche. C'est ça y a tant Jésus fait. Mais Jésus baissé à terre et puis avec 3 cris, il commençait à écrire. Jésus baissé, il commençait à écrire. Mais quel monsieur ça c'est à faire là? Mais nous dans Bali, en tant que gros dirigeant, pour le bail l'autre pour lapider fier, mais c'est écrit avec écrit. Par curiosité, messieurs, vous avez regardé, messieurs, dames, moun yo te mené, via, yo avez regardé qui ça Jésus a fait. Mais moun yo te couvert avec
connaît, il va jamais péché, par le premier pour proche là. Jésus dit pour moi qui connaît le pas jamais péché, par le premier pour proche là. Jean-Claude, qui t'a réfléchi, il dit, nous sommes jamais détruits en monde. T'as fait adultère, mais nous sommes jamais détruits en monde. Papito a réfléchi, Papito dit, nous sommes jamais en même de adultère. Quand c'est ma fille, réfléchir, il dit, nous sommes volé nos garous, nous avons mangé mon petit monde. Chaque monde a réfléchi. Le Jésus dit, le monde qui pas jamais péché, vous voyez que les proches là, rapidement, tout péché, nous avons commencé à monter dans la tête. Nous avons tout commencé à réfléchir sur ça et on fait du mal. Et nous allons Jésus baisser encore. Après ça, Jésus baissé à terre une deuxième fois, il prend l'écrit encore. Jésus continue à écrire pire. Et de quoi qui ça Jésus l'a écrit? Jésus écrit, il dit, ou même Paulette, vous faites adultère 19 fois déjà, nous pas beaucoup proche. Jésus écrit, ou même Jean-Marie, ou volez 88 capitales déjà, ne pas beaucoup proche. Ou même Gabriel, pas de prophète, ou Matouille, parce qu'on pas de tout le monde, ne pas beaucoup proche. Jésus laisse la écrit toujours, la écrit. Il écrit péché, Jésus écrit péché, il écrit péché, il écrit péché, Jésus écrit péché Nathalie, il écrit péché Roselyne, il écrit péché Maudeline, il écrit péché Pierre, il écrit péché Jonas, il écrit péché Pierreville, il écrit péché depuis c'est le monde qui est tombé là, il écrit péché tout. C'est un coup à soi à la madame, il écrit péché Pasteur Josué, il écrit péché Madame Passe, il écrit péché Frère Eder, il écrit péché Frère Cadet, il écrit péché Frère Petit Frère, il écrit péché Frère Petit Homme, il écrit péché c'est la Rosemaine, il écrit péché c'est Sylvisia, il écrit péché c'est Bernadette, il écrit péché tout la terre. Jésus mettait tout le monde, tout. Regardez pour nous voir comment ça va passer. Les autres parents, ça y après l'autre, il y a fait bout yo. Y'en après l'autre, il y a fait bout yo. Premier, on a parlé de regarder où Jésus, tout même son barbier ou son assassin, il fait l'aller tout doucement. Deuxième, on a parlé qu'il va pécher les créateurs, Jésus, tout son loup-garou, il virait tout l'aller. Troisième, on a parlé qu'il va pécher les créateurs, l'aller. Quatrième, on a fini, il va pécher la terre, l'aller. 36e, on a fini, il va pécher la terre, l'aller. 67e, on a parlé qu'il va pécher la terre, l'aller. Tout le monde là, n'est pas passé, il y a après notre. Il y a tout pour pécher écrit. Premier monde qui te met dehors, c'est ça que tu es grand. Premier monde qui te allé, c'est le monde qui est grand. Tout autre grand qui a possibilité pour pouvoir faire péché plus longtemps. Jésus écrit à qui? Jésus écrit péché 1946, péché 1949, péché 1952, péché 1983, péché 1992, péché 1998, péché 2003, péché 2014, péché 2018, péché 2022, péché 2023, péché 2024. Quand on regarde, ouais, péché, ouais, 10 péchés, tout ça qui est grand, on commence à aller. Parce que il y a longtemps, il y a peine à pécher. Il y a plus de temps depuis à pécher. Jésus était pour conduire à la femme là, tout est capé de loin. Combien vous qui était? Deux mots. Jésus avec une femme là.
stress là, nous avons considéré qu'à paix la péché, c'est lui-même qui est avec Jésus qui c'est solution péché. Jésus qui c'est libérateur, Jésus qui c'est sauveur. Et nous avons une déclaration Jésus pas fait. Jésus, laisse à Jésus les vérités comme madame, quand est vous personne, pas condamné. Quand est vous qui t'accuse ou non, quand est vous qui t'es mené ou non, personne, pas condamné. Il y a répondu. Qui ça fait à dire? Il répond, personne non, mais tout tremblé. Parce que fiat est en train de sous dernier jour, sous la terre. Parce qu'il connaît, depuis qu'on vient de finir dans le fond là, il y a un canonné avec le proche, il y a un lapidé. Mais fiat qui est passé ces derniers jours, qui a passé sous terre, eh bien, tout le monde est allé, même seulement avec Jésus qui était. Jésus dit, moi-même tout, moi pas condamné. Moi-même tout, moi pas condamné. Où m'est allé? Mais pas jamais péché encore. Moi-même tout, moi pas condamné. Mais où m'est allé? Seul bagaille, pas jamais péché encore. Assoir. Message ça capable d'adresser à un monde. Il y a un monde. Peut-être, vous capable de vous considérer comme monde qui fait plus péché. Peut-être à souhait, ou même qui chita là, vous capable de monde qui plus pas de valeur, tellement vous commencez à faire des mal. Mon dans la carrière, vous ne doit pas normal. Mon l'église là, a fait si pile pour pile sous l'eau. Non, il vient dans le comité de l'église. Parce que beaucoup d'affaires, beaucoup de dossiers, non, il vient dans le comité de l'église. Ça a été fait ceci, ça a été fait cela. Oh, comité avec 15 jours là-dedans, 15 jours parce qu'il a fait ceci, parce qu'il a fait cela. Premier, c'est a fait ceci, fait cela. Directeur diacre fait ceci, fait cela. Directeur jeunesse fait ceci, fait cela. Ou même on vient avec dossier parce qu'on a plusieurs vies. Oh, même nous qui vivons à dossier dans le comité, n'a joué au bordel en cachette. Première qui dit promotion sur première qui devait même promotion sur dans le comité de l'église là, son loup-garou, c'est pour ça que je lui dis non. Première qui dit non, nous n'avons pas sanction, c'est radier pour radier. Retirer le lac dans l'église là, son monde picoté pour passer lui. Ça va piquer. Ça va couler. Vous mettez dossier devant tout le monde. C'est vous pas bon. C'est vous-même qui va bon et puis tout y a fait de l'affaire en cachette. Assoyez le plaisir pour Jésus campé là. Pour Jésus campé dans l'île. Pour Jésus dit pas de yon dans le qui bon. Sorti depuis son pasteur qui est venu voir la main là. Parce qu'il a son péché. Parce qu'il a son moussal. Parce qu'il a pas bon. Vous mettez pour Jésus campé là. Vous dites pas de yon dans le qui bon. Nous tous sales. C'est ça l'évangile là. On dit, mais pièce qui est mis pour nous, la propose pasteur, la Bible dit, je suis bon, je suis meilleur que toi. Non, pas de pièce qui dit ça. La parole de Dieu déclare que nous tous dans le même panier, nous tous nous sales, nous tous nous empêchés. Depuis dans ton Jésus, il y a pas de monde qui est capable de la mort pour toi, parce que je suis des péchés par eux. Sous son monde qui passait, ou puis mon passé frère là.
l'église, il y a des gens qui ont conscience. L'un pour avoir mal, ils disent que ça fait mal. Ils sont conscients que ça fait mal. Ils demandent de Dieu pardon. Ils disent, dirigeant qui parle avec lui, ou bien les gens qui vont dossier là, qui prient pour moi. Donc ça, sont gens qui sont conscients. Différence, c'est ça lié. Donc l'autre oublie même. Pour te dire même pour nous mettre dans sa classe, nous pas sauver, c'est pas ça. Oui. Frère, qui nous chante pour compris. Frère, qui nous chante pour compris, on va sortir de la chambre là, pour aller en paix. Oubliez, vous mettez les pour aller en paix, vous tâchez, vous appuyez à gauche, à droite, et puis vous dites, ça sauve, c'est pas ça. Remarquez bien, là, les dames dans l'évangile, dames n'ont pas dit, ils partent faire péché à lui. Est-ce que nous, les dames n'ont pas dit, ils partent faire activité à lui? Mais je ne dis pas que vous ne pas être coiffé, vous ne pas être bakoulou, vous ne pas être monde. Là, vous direz ton monde sous route, vous pouvez le sauver, on dit la vérité, on dit mon frère, péché vrai, priez avec frère, moi. Mais il y a quoi pour vivre que vous ne pouvez pas faire? Marie, vous dans le pays étranger, la couche à gauche, à droite, à l'autre. Voilà, là, tout le monde connaît. Pour aller dire c'est pas vrai, c'est là qu'il y aura. Assurez Jésus de sauver nous. Nous, on est raillé parce que tout le monde ça va dire pour l'autre là. On est raillé. Et pour ça, nous n'avons pas connu, même pour nous, on va ailleurs, on n'a pas acheté ça. Mais pour passer à les sauver, on va dire vérité. Assurez-vous que ça a piqué, que ça a boulé. Jésus voulait sauver. Comme tu nous as si tu nous viens frère l'église là, m'a regardé. Qu'est-ce que l'église m'a regardé là? Qui fait péché déjà, nous connaît. Nous connaît. Mais c'est le bon Dieu avec Satan, avec le monde qui fait péché, avec nous-mêmes qui connaît. Vous avez saisi de ça? Madame ne va pas connaître. Premier ancien l'église n'a pas connaître. Comité d'église, comme jamais ne pas comme ça, juste pour nous. Parce que nous, nous sommes conscients. Il relève dans le téléphone. Mon cher passe, ils font régler. Mon fils qui t'a plaidé, c'est Dieu pour tomber. Mon frère, dans la caille. Elle privé la caille, frère. Dis mon frère, ok, combien de gens connaissent ça? Dis-moi avec fille, seulement connaît. Seul nous-mêmes. Dis non, bon Dieu connaît ça d'abord. Dis est-ce qu'on a l'autre monde? Est-ce qu'on a l'autre 100 000 l'autre partenaire dit ça? Non, pas
soir, je sens bon Dieu à parler avec vous. Je sens bon Dieu à parler avec moi. Est-ce que j'ai jamais senti bon Dieu à parler avec moi? Est-ce que vous sentez bon Dieu à parler avec vous ça? Est-ce que vous sentez bon Dieu à parler avec vous ça, mon frère? Est-ce que j'ai senti le message ça traverse? Est-ce que vous sentez le traverse comme ça? Si vous sentez bon Dieu à parler avec moi, frère, quand on y a, fermez les yeux au camp. Fermez les yeux au camp. Si vous sentez bon Dieu à parler avec moi, même déjà campé. Même déjà campé, mais même si vous sentez bon Dieu à parler avec moi. Si vous sentez le message ça, Jésus pour casser comme péché. Si vous sentez Jésus pour le message ça pour libérer. Si vous sentez Jésus pour le message ça pour lui sauver. Campé. Campé. Pendant le campé là. Parlez avec Jésus dans le cœur. Parlez avec mes tout. C'est vous-même qui connaissez à quel niveau vous êtes tombé bas. C'est vous-même qui connaissez à quel niveau vie spirituelle est bas. C'est vous-même qui connaissez combien de bêtises vous faites. C'est vous-même qui connaissez combien de péchés vous commettez. Qui là-dedans vous connaissez, qui là-dedans vous ne pas connaissez. Dans le moment ça, Nakmado, fais mon Dieu confiance. Laguez au nom de Jésus. Dis merci Seigneur pour le message ça. Et c'est le moment pour avancer. C'est le moment pour avancer. Pour venir dire Jésus. Même Jean-Fille a fait la il te lagué dans le pied. En même temps, vous voulez laguer dans le pied pour faire sortir avec moi. Sous, c'est un monde qui n'a rien pour Jésus diriger la vie. Le monde qui n'a rien pour Jésus libérer. Sous, c'est un monde qui n'a rien pour Jésus casser chaque péché pour vous. Sous, c'est un monde qui n'a rien pour Jésus délivrer ou en bas malédiction péché. Sous, c'est un monde qui n'a rien pour Jésus faire grâce. Sous, tu n'as rien pour Jésus. Pour avancer. Si même moi, Seigneur, dans Romains 8, verset 1er, dans Romains 8, verset 1er, il fait une déclaration. Il dit, il n'y a donc maintenant aucune condamnation pour ceux qui sont dans Jésus-Christ. Il n'y a pas de condamnation pour ceux qui sont dans Jésus. Pendant que nous dans la carrière, on condamné, on n'y a pas de mal. Pendant que nous dans l'église, on a condamné, ou sous l'ismo, on a irradié. Jésus lui-même, de bras lui ouvrir, il dit pas de condamnation pour un petit garçon, pas de condamnation pour une petite fille. Il y a un seul bagage que vous faites, c'est reconnaître que vous êtes pécheur, c'est reconnaître que vous êtes sale, c'est reconnaître que vous êtes impur. Avant ça, vous m'avez donné une force. Avant ça, vous m'avez tiré chaque péché à sous dos. Avant ça, vous m'avez retiré dans la boue péché. Avant ça, vous m'avez purifié, vous m'avez lavé, vous m'avez mis plus blanc que la neige. Ce sont vos choses à avancer. Amen. Devant. Est-ce que dans notre premier arrêt avancé? Amen. Alléluia. Amen. Amen. Gloire à Dieu. Amen. Gloire à Dieu. Jésus voulait restaurer nous. Jésus voulait libérer nous. Jésus voulait sauver nous. Amen. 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 L'église. Amen. Nous va dire Amen. Nous va dire Amen. Nous va dire Amen. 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 Jésus a cassé notre péché. Jésus a porté délivrance. Jésus a porté liberté. Jésus a porté salut. Jésus a porté la vie éternelle. Assois Jésus à parler avec nous. Pour te camper là. C'est pour moi pour prendre une décision pour Jésus. C'est pour moi pour dire me voici Seigneur. Prends-moi. Me voici Seigneur. Sauve-moi. Me voici Seigneur. Donne-moi la vie éternelle. Pour moi, c'est pour moi que Jésus a parlé avec nous spécialement. Voici Jésus. Merci Jésus. Jésus. J'espère en toi. Ta porte est ouverte pour moi.
C'est le moment pour saisir le passeport. Ok, un moment. Côté ce dernier message, je vais pour parler. À quel moment le dernier message qu'a proclamé, on va à quel moment il est. À quel moment, ce dernier fois, on entendait l'évangile, non pas à quel moment la prière. À sware, Jésus le dit, joue par l'arrivée. Sous le temps de Jésus a parlé avec vous. Sous le temps de cet esprit a parlé avec vous. C'est parce qu'il voulait sauver. C'est parce qu'il voulait libérer. Mais une jeune fille, un jeune garçon, Jésus voulait casser comme la poule dans ça. Jésus voulait casser comme la poule. Vous voulez rester dans le péché, ou bien vous voulez dire Jésus sauver. Vous avez dit Jésus sauver ou à sware. Ou bien vous avez rester dans le péché. Jésus a prié. Jésus a prié ou Jésus a parlé avec vous. Jeune garçon, pas dit ou à temps, pas dit ou pour construire la vie. C'est avec vous Jésus a parlé. Nous allons prier. Nous allons prier avec si là on passe devant. Jusqu'à présent, il y a une opportunité pour passer devant. Pour vite prendre l'engagement. Amen, amen, amen. Amen, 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 amen. Gloire à Dieu. Amen, alléluia. Amen. Il est là toujours pour Jésus. Assoyez à Jésus. Assoyez à Jésus à sauver un pile là. Oh, jeune garçon, c'est avec vous Jésus a parlé. Arrêtons encore. C'est avec vous Jésus a parlé. Jésus voulait sauver. Jésus voulait libérer. Jésus voulait guérir. Jésus voulait délivrer. Avancez. Avancez. Vite prendre décision pour Christ. Vite prendre décision pour Christ. Vite remettre la vie au bail Seigneur. Remettre la vie au bail Jésus. Pas que vous qui avez rien pour vous. Il est pour qui capable de sauver. Il est Jésus. Avancez. Moi qui ai un jeune garçon qui dans la vallée de décision. Il a bien avancé dans mon bagage qui est. Vous voulez garantir souvent pas pour avancer. Jésus a fait ça. Jésus a parlé avec vous. Vous sortez, Jésus a parlé avec vous. Vous sortez, Jésus a parlé avec vous. Vous même jeune garçon. Vous même jeune garçon. Vous sortez, Jésus a parlé avec vous. Moi, ouais, ma polité. Vous sortez ou non militant. Vous sortez ou non bataille. Vous sortez ou non bataille. Vous sortez ou non combat. Combat ça pas pour contre. Jésus avec vous. Prenez décision pour Christ. Prenez décision pour Jésus. Acceptez Jésus comme sauveur. Acceptez Jésus comme maître. Acceptez Jésus comme libérateur. Sortez votre bataille. Sortez votre polité. Pour Dieu, vous voulez qu'on bataille pour moi, frère. Jésus voulait casser chaîne pour moi, frère. Jésus voulait libérer. Jésus voulait retirer notre sort. C'est avec vous Jésus a parlé. Pas quitter à ce à passer. Pas dire à quel temps. Pas dire à quel temps. Ou même jeune fille qui sentit ou habité. Ou même jeune fille qui sentit mon combat. Qui sentit ou voulait avancer. Chaque fois pour avancer, ils ont idée de tout aider. Voir qu'à tout avancer, c'est voir cet esprit. Et voir qu'à tout aider, c'est la voix du diable. Voir qui vous voulez attendre à sware. Est-ce que vous voulez attendre la voix de Dieu ou la voix de Satan? Vous voulez attendre la voix du Christ ou celle du diable? Qui voit vous attendre à sware? Amen. Qui voit vous attendre à sware? Qui voit vous attendre à sware? Dans le moment ça, qui voit vous attendre? Vous voulez toujours continuer à attendre voir diable là? Prenez décision pour Jésus. Prenez décision pour mettre là. Amen. Amen. Gloire à Dieu. Amen. Avancez. Avancez. Amen. Il y a notre chaîne cassée. Il y a notre chaîne qui est brisée. Bon Dieu a continué à casser contre nous. Bon Dieu voulait continuer à casser contre nous. Vous pas intérêt pour perdre avec Satan. Pas quitter au perdre quand vous. On va prier. Vous voulez rester toujours? Malgré autant de Jésus a parlé avec vous, vous voulez rester toujours? Vous voulez rester toujours? Vous voulez rester? Attendez pour ancien Isor, si ça avancé pour faire prier ça pour nous, s'il vous plaît. Puis on a une opportunité, même dans une minute, dans ce seconde, ça, on va avancer. On va avancer pour le Jésus. On va avancer pour remettre Jésus là. On va avancer pour dire Jésus, même pour envoyer. Kita akan dibuat sambil
capables de prendre l'attitude de prière. Pendant nous même favoriser, faire mes yeux pour nous capables de prier ensemble, le Seigneur. Éternel notre Dieu, Créateur du ciel et de la terre, toute gloire, honneur, louange, remerciement appartient à vous-même et à vous-même seul. Parce que c'est vous-même qui l'avez, c'est vous-même qui êtes là, et c'est vous qui avez régné au ciel et les ciels. Merci pour ça que vous faites. Merci pour ça que vous êtes. Merci pour l'amour manifesté envers chaque petit garçon à sware. Merci pour l'amour manifesté envers chaque petite fille. Ce n'est pas par hasard que vous trouvez à sware, mais c'est l'esprit qui pousse, qui est capable de finir et tendre les paroles qui sont délivrées et qui viennent pour continuer à délivrer à travers le canal serviteur Pasteur Josué Saint-Fleur. Merci Seigneur du fait que vous parlez dans qu'un petite fille ou petit garçon à sware. Vous passez par devant, puis vous êtes capable de dire non avec péché, parce que vous reconnaissez c'est vous-même seul qui vous servez. Et c'est vous-même qui déclarez dans la parole. Vous dites, si donc le Fils vous a franchi, vous serez réellement libre. C'est à sware, Seigneur, pour déclarer liberté pour chaque petite fille, pour chaque petit garçon qui est présent et qui passe par devant. D'abord, notre grâce, pitié pour eux, écrit dans le livre de vie. Et là, on va retourner dans le rêve ou dans le gloire. Ils sont tous ensemble. Ils vont peuple acclamer comme roi des rois et comme Seigneur des seigneurs. Nous demandons grâce avec faveur. Acceptez prière, nous pas de péché. Si nous prions, nous ne pas prier en tant que monde qui bon, ni nous dit. Mais nous prions dans le nom de Jésus. À lui seul revienne la gloire, l'honneur, magnificence au Seigneur des siècles.